vuoi l'alzare? e pasticcione go, su no, dai su, su, su brava brava, good job dali dali, amore su, su, brava guarda dai su, amore kaya mo yan, kanina nakatayukan na, diba bye, amore, su si, do your money do your money go, baby may nakaharang sa'yo brava ehi, kaya mo yi, kaya mo yi, kaya mo come, su oh c'è l'orzetto che dormi guarda come è bravo orzetto capet capet l'orzetto flash non posso dire niente bravissima ready t'belle se no va non piange più vero piange non mangiati bravo good job naman baby girl tagal un minuto brava lei ha un minuto ai piedi non sappiamo quanto cammina è distante donna donna un minuto uno due brava hai posto? no stai così con piedi? c'è mamma qui è vero mamma brava sit down sit down sit down amore vai sedere dai tu vai sedere voglio dormire ora sedere vai sedi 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 dai sit down brava brava vai sedere mamma mia dai oh oh ahahahah viena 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 due minuti breaking the record breaking the record good job sit down good job sit down oh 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 muore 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 si sopia jay ora non teni camera jay good job baby seduta ciao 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 buong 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 su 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 da buong su mmm eah no buong su